De autocross hat se befrijd. Hun eerste optreden, regio groep 1. Het is 75. 75. Onderweg, regio, groep 4. Groep 4. Ja! Ja, daar kan maar door. Ja, ik ben nog Ja. Oh, dat is niet aan. Ja, dat is hier. Wegwezen, weg! Ja! Het is 867. Ja. Alder maar ik je er nog bij. Geert zegt, die komt van De rode vlag. Deze houdt op. Ja, die gaat er nog veel meer voor aan. Veel te zwaar. Die klinkt wel mooi hoor, deze. Niks meer joh. Nou wordt het mal. Tja, wat gebeurt al? Oh, jongen, jongen, jongen. Oh. Ik ben gewoon regen. Oh. Oh. Hartstikke lekker. De slag. De juniorklasse, 111 en Atsma, Appelgaard. Nummer